Hasteo swine flu bemar phaima bai wakrokno bwtharwi tongo haste haphang. Phiyaba swine flu bemar bai thwiya ani wak, bosi charima bai se thwiyo hwnwi kok silchakha bukhuk Jogyabani Debbarma. Bini 38 ta wak bwsa thwijagwi mokolo muktwi chakliya o bukhukni. Koktwma wngkha Ramchandra Ghat bai khopjak Bottoli kamini koktwma. Sal kisa swkang bo mai tei gundak bai bini pharamni wakrokno charwi tongmani. Phiyaba gundak manya wngwi tongma jorao bo hatini busi paiwi charwi tongmani. Aboni yagulo bini wakrok mogwi tongo tei tungphlajagwi twio tukungna chengo. Abo hai kheno salbrung wngwi tongma jorao tini srang salo bini o 38 ta wak bwsa thwi thango. Abo bai bini bwkha bai klai thango tei bini 1.5 lakh rang hai marini deraui thango, hai hwnwi sakha bukhuk Jogyabani Debbarma. Tabuk bo haste haphangni phaisingtwi kisachuk chubachu de mano hwnwi haphangno koikha. Khanai naidi chini mangpilio thumwi tubujago tam sakha. Ang sana hima khe sana muchungma mwtwi ang wak agi bo rio, tak bo rio, hwnkhe tabuk khe to tak bortoman khe ang wak masa phano kwrwi kha. Hwnkhe ang mai bo chario, wngkha gundak bo chario, hwnkhe pechi rok khe charijakya, hwnkhe o watwi phaikha, hwnkhe gundak bo manliya. Ang je jaga naha charimani, hwnkhe ang busi naha charikha. Hwnkhe busi naha charikha, hwnkhe no o busi charikha, hwnkhe no ani wak rok abe mogwi phaibaikha. Mogwi phaimani pore kheno ulo kheno tukunani nok o bisingo no tukuma jaga bo tongo, twi bo tongo, hor bai sal bai borok tukulaikha. Hwnkhe ang uanakha, tangwi agi tukuya, tang aswk hor bai sal bai tuku, hwnkhe sak se tungphlajakna hinwi tongkha. Hwnkhe do atwi wngkhana hinwi wngkha, hwnkhe ulo khe mokmang mokmang tongkha, ulo khe bini swtwi rok bo nai naikha. Hwnkhe bong swtwi ko tak bo tongo, ang aswk suo, ang camera abo kari kha. Poriskar khe suo, hwnkhe swtwi tak bo thangya. Hwnkhe abono ang sana muchung kha. Ang je iko manwi naha charima, busi rok naha charima ta. Norok o jaga. Hwnkhe omo khe waksa bo tongo hinwi ang mo premium naha chari ta. Hwnkhe ani ang wak joton da khai khai omo borok to sai mano. Ang iko bosta bo tongo tak bo, ang protek din no ang bosta o bo khai muthu bongno bosta su su poriskar poriskar khaiye. Hwnkhe saprum bo tukuri o nok bo suwi akwi tongo, tabuk khai to ang wak kwrwi kha ba suliya ta. Hwnkhe ang abono sana muchungo. Tangwi chwng wak bo tak mo Ramchandra Ghat jaga, Ramchandra Ghat o iko wak rok swine flu hinchok. Hwnkhe ani uansukma khe tamo, ani mo khai tobo nok kolokma khai toniwi, partition ni phano abo ang rod bai se rwo. Buini khai room room khai partition rijak. Kintu kaisa jaga kaisa thangmaya. Hwnkhe wak to tangwi bo rugungna bo chwng chari khaise bo mwchanai. Chwng tukuri khaise bo tukuri, mane tukujak tei wngo. Hwnkhe bini to kunu rugungna kwrwi ble. Hwnkhe chwng chari thani se wng bwla mo bo. Hwnkhe wakni to kunu rug kwrwi kaisa jaga kaisa bo thangmaya bo nokhla bo thangmaya kun jaga. Hwnkhe bo to ekta jaga se tongo. Hwnkhe tangwi wakno, oko niroho prani no tangwi wak se rug hinwi butharna nang bo, wak no kunu dino butharna kok kwrwi. Je factory, je swnamnai factory, je agent, obono se romnani dorkar. Obono tangwi romya ba wak niroho kok maya no ba tangwi romna nang ba. Bo to kun saimaya nwng tak bo hakur khuri butharibo. Bo kun saimaya nono butharna na twlangkha, bo saimaya. Bo kun phan saimaya. Hwnkhe o pap no tangwi khaina nang ba je factory swnamnai, bono se romdi, bono se romna dorkar bole, tangwi ulta ain ba thang ba, asol ain se thana nanga bole, aboni kokno no ang sao, ang sana muchungo, jate o niroho prani wakni ki, ki Bhagwan kwrwi diba, wakni bo Bhagwan tongo. Nini wak koita rok thwikha? O busi charimani pore o 38 ta wak thwi thangbaikha na? Iko tak last o khe 38 ta thwikha. Hinga tamungwi wngkho, bono ba niroho prani bo kok bo maya, gusta mubuya, bono tam khaina nai, bo kun sai muya. Kintu bono tangwi buthar, ani kok khai. Factory no se romdi, ani mote. Obo, o busi charimani pore o wak bobo hai wngwi thangbai? Abo hai wngkha, mane, puila se hwnkhe do cha bo thikno, bok to chwng rikhai cha bole, o twimani cha sugo. Cha khai hwnkhe no ulo kheno. Ang tak muktwi phaiya. Hwnkhe no ulo kheno mogwi phaio do. Hwnkhe mogwi phaikha, hwnkhe no ulo khe aste aste khe punglaibo. Mane sori kosto wngo, hwnkhe ang to tukuna jaga twi tongo, iko. Bisingo hwnkhe o jaga bo tukulaio hor bai sar bai ang twi bo protek din bo bologo. Kundi no phano bologya tongya. Parani borokno bo swngdi ang thuna jaga bo rio. Hwnkhe bosto bo saphuru burum no ani kwran twi bo wngojak. Hwnkhe bongno tukuriwo hwnkhe twi tukuna jaga bo ang bolok rio. Chama bo ani sob somoi fresh. Atwi ta. Aswk jotno khai tonimani pore phanse o busi chamani pore o thwi thanga da. Busi chamani pore iko do ani gunda kwrwi kha watwi phaikha hwnkhe ang je jaga nahawa milo bo borok bo sai sikha phal sikha tak satung kha se wngnani hwnkhe ang busi naha chari kha ta hwnkhe iko busi chari khai no iko muting thamai kha ta ani. Tabuk nwng tam hwnwi kok kwcharna muchung chini lukurok wak ri tongnai rokno mane o busi no ta chadi hinda sana muchung. Ang khai sabo iko busi bo hamya hwnkhe ma ang tong chawi chawi muti man de khobde. Hwnkhe mo busi no bo chama kok kwrwi hwnkhe je phalnai je tunai. Ha, oko chwng charinai borok khai to chwng saimaya ble bo busi o busi o bis da tong kwrwi wak to tebo saimaya. Chwng se charinai borok se busi o bis da tong kwrwi saimaya hwnkhe wak khe tam saimana ba. Hwnkhe chwng chari rikha hwnkhe iko de wak thwi thangkha o jaga chwng bwswk pap. Ha, hwnkhe wak je kun phan saimaya bo o bula, mane bo kun bo phan saimaya ang je ang chawi apho ang tang muting tongkha abo bo saimaya. Ano oro twi tongwi se bisingo twi tongwi se ang saiman dula twi o tukun o borok hinwi. Hwnkhe bo tukun saimaya ble hwnkhe abono ang hino o busi phalnai busi factory mo simiya tei baki busi factory bo abo bo jotono porikha khaiwi akoi naiwi license khaina nangnai. Je mo Tripura hapkha hwnkhe buini deso jehe deso phang to chini Tripura to chini tribal rok bo wak rio chini to sadi rok jekunu rok hwnkhe chwng wak sara chini kun chukya. Hwnkhe chwng jekunu phano chini wak sara chukya hwnkhe chwng to rina nang ble hwnkhe o Tripura hapna hwnkhe no o wngko je busi tunai rok ba bo factory ni tu o factory o kunu license da tong kwrwi abo naiwi jate ain bo romthu police rok bo ang abo naiwi akoi mane Tripura habri tu ang. Acha, yong bwrwi nini mung tam sakadi? Ani mung khai Doibobani Debbarma. Nokmo para ni mung khai? Chini mo mung khai Ramchandraghat, Purbo Ramchandraghat. Atwi ta. Hambai.